Yes, I can, peur de la différence, distrayant 2011 de 0 à 1. Je m'appelle Pénélope, je suis atteinte d'une maladie génétique rare et incurable. Les médecins promettent un destin tragique, tout ça pour une histoire d'organes biologiques. Ils entendent dire que ma situation est irrévocable, m'accable. Et malgré les prothèses et le malaise, moi, je veux y croire. Contemplant les étoiles depuis ma chambre d'hôpital, seul dans le noir, je me fabrique des étincelles d'espoir. Plus le combat est dur, meilleure sera la saveur de la victoire. Ils me mettent à l'écart, ils m'atomisent du regard, comme si j'avais choisi de vivre ce cauchemar. Je suis pas une lâche, je suis pas du genre à pleurer sur mon sort. Ce qui ne te tue pas, te rend plus fort. Je puise dans mes tripes la force d'inverser les rapports de force et de prendre l'ascendant sur la vie. Mon mental est d'autant plus fort que mon corps s'affaiblit au fur et à mesure que je vieillis. Leurs paroles hardcore, leur mépris décuplent mon énergie, ma rage de réussir. À ma naissance, j'ai reçu l'option, pas de chance, et j'en souffre en attendant que la science avance. Je suis prêt à batailler à outrance, ma détermination est mon carburant, mon essence. Comment hostile, être aussi hostile à nos styles, l'homme a peur de la différence. Je souhaite renverser la tendance, j'appelle à la tolérance, je décrète l'état d'urgence. Ambitieuse est ma démarche, avec moi tu marches. J'oublie et j'avance, je prends mon mal en patience, je reprends confiance et me fais violence. Je cours, je danse pour faire passer mes souffrances sous silence, pour inhiber l'influence de mes défaillances sur mon existence. Leur méfiance ne fait qu'accroître ma transcendance et mon désir de revanche. Je m'appelle Dorian, depuis ma naissance, je suis non-voyant, malentendant et me déplace en fauteuil roulant. J'ai appris à être insensible, à ne pas être susceptible, j'entraîne mon cœur à devenir invincible. Je mets des mots sur mes mots, je crache ma rancœur, je crache mes douleurs. La différence fait peur, ils ont peur, qu'en m'approchant, je leur transmets tous mes malheurs. Ils s'occupent pas de la beauté intérieure, et ça m'écœure. Ils me taclent du regard et de la bouche, mes gènes, ils me mettent sur le banc de touche. Qu'est-ce que j'y peux, ne cesse de s'évaporer de ma bouche. Après la pluie et les orages, vient le beau temps, il est grand temps que les mentalités changent. Que les gens m'acceptent et me respectent, ça me démange. Mais je lis dans leurs yeux que mes phalanges artificielles les dérangent. À ma naissance, j'ai reçu l'option « pas de chance » et j'en souffre en attendant que la science avance. Mais je suis prêt à batailler à outrance ma détermination et mon carburant, mon essence. Comment hostile, être aussi hostile à nos styles. L'homme a peur de la différence, je souhaite renverser la tendance. J'appelle à la tolérance, je décrète l'état d'urgence. Ambitieuse est ma démarche, c'est avec moi tu marches. J'oublie et j'avance, je prends mon mal en patience, je reprends confiance et me fais violence. Je cours, je danse pour faire passer mes souffrances sous silence, pour inhiber l'influence de mes défaillances sur mon existence. Leur méfiance ne fait qu'accroître ma transcendance et mon désir de revanche. Je m'appelle Carlos, je participe au Téléthon. Les préjugés et les discriminations alimentent ta frustration. Mes conditions de vie sont atroces, mais je m'efforce de faire abstraction. Je trimballe un paquet de souvenirs malheureux, mais sachez que ce ne sont pas eux qui m'empêcheront d'être heureux. Je m'appelle Francky, je suis atteint d'une leucémie. Les voyages à Lourdes n'ont pas suffi, mais tant qu'il y a de la vie, je me dis que le combat n'est pas fini. Je m'appelle Solène, je ne supporte pas le soleil. Avec moi aussi, la nature a été cruelle. J'ai du mal à digérer les images sur leur visage, leur lynchage et leur clivage. Pourtant, j'estime avoir plus de courage qu'eux pour supporter ce calvaire interminable. Nous sommes que de passage, alors faisons en sorte que ce passage soit le plus agréable possible. À ma naissance, j'ai reçu l'option « pas de chance » et j'en souffre en attendant que la science avance. Je suis prêt à batailler à outrance, ma détermination est mon carburant, mon essence. Comment hostile, être aussi hostile à nos styles, l'homme a peur de la différence. Je souhaite renverser la tendance, j'appelle à la tolérance, je décrète l'état d'urgence. Ambitieuse est ma démarche, si avec moi tu marches. J'oublie et j'avance, je prends mon mal en patience, je reprends confiance et me fais violence. Je cours, je danse pour faire passer mes souffrances au silence, pour inhiber l'influence de mes défaillances sur mon existence. Leur méfiance ne fait qu'accroître ma transcendance et mon désir de revanche. À ma naissance, j'ai reçu l'option pas de chance, et j'en souffre en attendant que la science avance. Mais je suis prêt à batailler à outrance, ma détermination est mon carburant, mon essence. Comment hostile, être aussi hostile à mon style, l'homme a peur de la différence. Je souhaite traverser la tendance, j'appelle à la tolérance, je décrète l'état d'urgence. Ambitieuse est ma démarche, c'est avec moi tu marches. J'oublie et j'avance, je prends mon mal en patience, je reprends confiance et me fais violence. Je cours, je danse pour faire passer mes souffrances sous silence, pour inhiber l'influence de mes défaillances sur mon existence. Leur méfiance ne fait qu'accroître ma transcendance et mon désir de revanche. Distrayant 2011 de 0 à 1. Distrayant. Yes, I can.